Soifua manuia lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala fou mai Samoa o se mai le faafofoga. Ua toe avatu e le Malo le feau lapatai i le atunuu atoa, ina ia taofi nei loa le sauaina o tinā ma fanau. E le o se tu masani lea faakerisiano a Samoa e faavae ma aoaoina mai ai totonu o aiga. O le feau mai le Malo e tauala atu i le Afioga i le Tamaitai Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Nuu ma Agafesootai, na tatala aloaia ai le aso faapitoa o le polokalame a le Toomaga mo e Puapuagatia na o latou savalia ai le taulaga i Apia. O le auga ma le autū o lenei faamoemoe e tetee atu ai i sauaga matagā, sauaga i le tino ma le mafaufau, o le aafiaga tele lea mo lumanai o alo ma fanau ae faapena foi i tinā. O le polokalame lenei a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i tausaga taitasi, ma ua taimua ai faalapotopotoga po o Komiti a Tinā ma Tamaitai o itumalo taitasi uma i le atunuu. Saunoa le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molio i lana saunoaga autū, o le tiute ma le matafaioi a tagata uma o le tetee atu lea i sauaga, ma ia tatou tutū faatasi e lagolago galuega faatino e tetee atu ai i ia gaoioiga le kerisiano. O faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera a le Atunuu ua iloa tino ai le siitia lea i le 4% le aofai o tagata e afea pe ulufale mai i Samoa i le masina o Oketopa, pe a faatusa i le masina o Oketopa i le tausaga na tea nei 2023. O lo o fuainumera silia tagata e malaga mai e faaaogaina vaalele i le atunuu, lea ua ausia le 92.2%, ae le atoa se 10% o le aofai lava o i latou e malaga mai e faaaogaina vaa lalo. Ae o le kamupani vaalele le Air New Zealand o lo o numera tasi lona aumaia lea o tagata i Samoa, lea o lo o faamauina le 42%, sosoo i ai le Air Fiti 22.2%, 9% mo le kamupani a le Qantas, ae pito i lalo o le kamupani vaalele a Samoa le Samoa Airways e na o le 6%. Ma i faamaumauga foi, ua faatupulaia le aofai o tatou tagata sa alaala ma aumau i atunuu i fafo e saili malo, lea ua manuia alo ma fanau, a ua toe foi mai e faamautu i Samoa ma atinae aiga. O le itula e 9 i le taeao nei o le a tatala ai loa faitotoa o le Ofisa o Niu Sila i Samoa mo tinā ma tamā matutua ua agavaa i le sitiseni a Samoa ina ua aloaia ona maea sainia e le Kovana o le Malo o Niu Sila le Tulafono Tau Faaofi ma ua avea nei ma Tulafono aloaia. I le vaiaso ua mavae na faamauina ai le silia i le 3,000 i latou ia o lo o soifua pea mai i le vaitausaga o lo o agavaa le sitiseni i le 1924 i le 1949. I lagona lava o tagata Samoa ia o lo o aumau i lo tatou atunuu, o se avanoa lelei lenei mo i latou mo tulaga tau togafitiga ma tausia lea o le soifua maloloina lea ua leai ni pa puipui po o ni talosaga e taui atu ai i le Kapeneta ma le Palemene ma tatali mo se taimi umi, ae o lea ua faafaigofie. Ua faalauiloa le ripoti a le Ofisa o le Vaai Tau a Samoa i Mulinuu e ui i le loulouā o le tau i le masina lenei o Novema, ae e oo atu i le masina atoa o Tesema e le o i ai se afā o vaaia e ono aafia lo tatou atunuu. Ae o le masina o Ianuari agai atu ia Aperila, o masina pito maaleale ia i tausaga taitasi i le tulaga tau i afā ma matagi malolosi. Ae e lua afā o lo o lapataia i totonu o le ono masina, ua iloa i luga o masini a le Ofisa o Vaai Tau, ma vave faailoa ai le atunuu mo le tapenapenaga, pe afai ae faatupulaia pea ma aafia ai lo tatou atunuu. Pau le tulaga ua matauina i le masina lenei o Novema, ua siitia le tele o le suatimo e palasi, ma ua amata foi ona aafia ai nofoaga maualalo. Na matauina e autalavou le agai i Vailoa i Saluafata i le afiafi ananafi, le tele o eleele solo i Tafaala, le faasolo atu i Lotuanuu agai i Solosolo. Ma ua lapataia e le vaai tau lo tatou atunuu Ia mataituina taimi o timuga mamafa ma lologa, ia faaeteete e le gata i luga o alatetele, ae faapena foi eleele solo, nofoaga lolovaia, aemaise o alo ma fanau mai taelega i le tatafe o vaitafe. O tala fou ia o lenei aso, manuia tele o le tatou atunuu i fuafuaga o le a feagai ai. Faasoifua ia.